Pathian in caan ṭha in pe lai ah ruat sehla, u le nau, minung ziangmizat zonzai harsatnak tuar in an um ih, a cumi zun rak ul in rak to men sehla, Khristiannak Pathian lak ih kan ṭuanvo parah, saduh kan thah lo a phan um ruangah le caan ṭha kan neih sunmi te ah caan hi vun hmang ṭha sehla ti kha beiseinak thawn lungput ka nei ih Thuthang ṭha simnak caan vun nei thotho sehla ti kha, ka beisei deuh a si. Hi Baibal catlang kan siar mai ke, caan hi tawi thei bik ih hman a ṭul ih, kei cu caan tawite le ka thiam si lo. Baibal catlang ka siar duhmi ziang a um ti le, Timote kuat hnihnak bung 4 cang 5, Timote kuat hnihnak bung 4 cang 5, asinain nang cu thil ziangkim ah ralring aw. Zonzaihnak pawl cu tuar ṭenṭo aw. Evangelist hna cu ṭuan awla na rawngbawlnak kha a zaten thlen suak aw. Hi Paul in Timote hnenah bulpak thu takin thu a rak cah ih, cumi lak ih kan theih ṭulmi cu kan dunglam ah Thuthang ṭha kan rak simmi ah khan ziang kan rak sim zo ti le, nangmah le na ṭuanvo te kha thei fiang aw ti a si. Timote ih ṭuanvo cu Thuthang ṭha phuan suak a si. Curuangah nang le kei ṭuanvo in pekmi phundang pipi a rak si pang a si le, Timote bang ih Thuthang ṭha phuang suak ding ih au rero ding kha in fialmi a si lo nain, Timote in Thuthang ṭha phuansuahnak ṭuanvo a co ruangah a hnaṭuannak kha hlen suak ding a fial. Nang le kei kanmah le kan hnaṭuannak cio kha hlen suak ding in fial timi te kha tuisun caan ah kan theih tlang ding ka duh nasa. Thlacamnak ka nei ta ding. Bawipa, kan lung a awi, kan leilung tlun pumpi le kan ram caan ṭha lo lakah na Thuthang ṭha thawi pehtlai ih caan i hmanter hrih ruangah keimah ih bulpak ka lung a awi ih, cun u le nau zianghmuah khal ziangmizat pawl in na Thuthang ṭha hi ngai in siar in caan an hman thei hrih ruang khalah kan lung a awi. Tu ih ninghan riahsiat a tuar ih Thuthang ṭha khal ngaihtuah thei lo ih a ummi mi cak lo, mi ṭawnṭai pawl nuntu khuasaknak khal nangin a thlir dan na thiam. Cumi lakah ṭawnṭai si riai lo ih nun hahdam le tikcu caan ṭha neitu pawl in nangmah ih ram hrang ih ke kan kar hi in duhsaknak a si vekin tuisun caan khalah, tuizan caan khalah na Thuthang ṭha ngai tlang le ruah tlang dingin caan kan hmang a si. Kan siarmi hmangin kan zapi nunnak thluasuah malsawmnak in pek hram aw. Jesuh Khrih hmin in thla ka cam, Pa Pathian. Amen. Kan dung ih kan sermon mi ah ka sim zo vekin mah le ṭuanvo thei cio tum uhsi timi kha si. Cui mah le ṭuanvo theih cio kan tumnak hi kan vun theih cu nun a olsamter ih, focus a dikter ih, hlawhtlin le tlin lo khal a thei zo ih, hlawhtlinnak lamzin khalah ke a kar aw thei timi thuhla kha kan dungah kan sim zo. Tuisun caan ih ka sim duhmi cu mah le ṭuanvo kan neihmi parah hlen suak ding kha kan ṭuanvo a si. Mah le ṭuanvo kan neihmi cio kha hlen suak ding kha kan ṭuanvo a si. Timote in Thuthang ṭha karhzainak ding, Thuthang ṭha phuansuahnak a ṭuanvo kha hlen suak dingah Paul in a forh vekin nang le kei khal kanmah le ṭuanvo in pekmi cio hlen suak dingah tuisun ah in forh ve si ti kha kan thinlung tein kan ruah dingah ka duh. Cumi hlen suaknak ding hrangah harsatnak khal tuar ṭenṭo awla ralring aw. Ninita caan ahcun thutak ngai paih lonak caan a thleng lai ding ih, an hna a za ding ih, anmah ih ngai nuam ti zawng thuanthu lam pawl tla an ngai paih ding ih, thutak ngai paih lonak a ra thleng ding. Cumi caan a ra thlen tik khal asile, nang cun harsatnak tuar ṭenṭo awla na hnaṭuannak kha hlen suak aw, tiah a rak cahmi a si. Harsatnak a phunphun a um. Tuisun caan ah himi thu thawi pehpar ih relfiang ka duh zetmi cu ziang a si tile, harsatnak tuar ṭenṭo aw timi ah harsatnak hi ziang ihsin a ra timi kha pakhatnak ah ka rel duh ih, harsatnak kan timi hi Pathian ih theihpi lomi harsatnak ngaingai hi zumtu in kan tong lo. Sinain cuih Pathian ih theihpimi harsatnak cu hniksaknak ruangah theihpinak in in tuarter a si. A theihpinak in harsatnak kan tuar a siang, hniksaknak a si. Cuih hniksaknak cu ziangvek a si kan ti le a si le, a ong maw ong lo ha timi samipuai vek a si. Piter kuatkhatnak bung 1 cang 7nak ahcun himi hniksaknak nan tuar reromi hi a zumnak hi a ngaingai maw ngaingai lo ha timi kha theih theinak dingah hniksaknak nan tuar a si, tiah a ti. A vun sim bet ih leilung tlun ih mankhung zet sui khal meisa nan ur ciamam ih, a hnawmpa hmuahhmuah an hlon thluh hnuah a thianghlim te vial a tang, an hniksak. Cucu a siat leh thei sal. Asinain nannih zumnak cu siat thei nawn lo dingmi ro ngahnak a si ruangah sui hman hniksak a ṭul ahcun nannih kha hniksak nan ṭul a si, tiah a ti. Hniksaknak timi le thlennak timi kha hmaisa ka rel fiang tum ding. Hniksaknak kan timi cu Pathian ih siannak ihsin a ra. Himi hniksaknak le thlennak timi hi mi hrekkhat in tabawk kan pauh lo ih, cule kan Baibal khalah TEV lehmi ah khan thlennak nan ton tikah lungawinak ah nei uh ti kha a um. Asinain King James lam kan zoh a si ahcun thlennak nan ton tikah ti si loin hniksaknak nan ton tikah ziangtluk ih har khal a si le lungawinak hlir ah ruat uh a ti. Hniksaknak timi cu on a si le cu a hlan ih neih lomi neih betnak a si. Samipuai an phi ih an on a si le cu an phun a kai vekin phun kainak hniksaknak a si. Cucu Pathian in zumtu pawl parah hin a thlengter duh zet. Pathian hin hniksaknak hi a hmang tam nasa. Genesis sungih amah ih a duh dan vek ih a tuahmi milai a zoh rero ih ṭha a ti tukmi hman hitin nung lan men hai seh a ti lo, hniksaknak a tuah. Ka thu an thlun maw thlun lo timi hniksaknak a tuah ih thingrah ei dingmi a tuahsak a si kha. Ei hlah uh a ti. A mi khun cu olte ngaingai, on olte, ei lo mai kha si. Asinain an ei tak ih ruangah samipuai an sung. Unau neinu, cuvek thotho in hniksaknak cu a san, a san, a san in a ret vivo. Mi zokhal sisehla samipuai ong lo ih nang na thiam ti lawk mai kha a tum lo. Tulai san ih rundamnak thuhla ih thiam in coternak khal hi a ngaingaite kan ti ahcun kanmahte tuah theihmi a si lo ih ti kan fiang thluh hnuah Jesuh in tuahsak ih, asile zo vial ha tuahsak, mi hmuahhmuah a tuahsak. Asinain mi hmuahhmuah ih tuahsak ih ti vanram kaiter mai kha Pathian ih tidan a si lo, hniksaknak a um. Cucu ziang ha a si tile zumnak, zum le zum lo khan hniksaknak a tuah. Himi vun hmuhsaknak ah Thukham Hlun lai ah, Numbers 23 sungah kan hmuhmi cu Moses in dar rul a khaikang. Rul cukna pawl kha a damter thei thluh mai nain damter thei thluh lo, a damter duh lo. Ziangruangah tile samipuai tuah. Ziangah samipuai tile zoh le zoh lo kha si men. Cuvekin tui zumnak kan timi khal hi a zum lotu cu a rak tuahsak liangluang khal a si le a zum lotu pawl cu thiam an co thei lo. Zumtu pawl vial thiam co ti vekin samipuai a tuahmi hi vun phi ol takte on tengteng thei, a duhmi hrangah on tengteng thei, duh lo le ngaihsak lo hrangah cu on ngaihnak um lomi thil khi Pathian in mi khun a tuah ringring kha kha hniksaknak a si. Curuangah hi hniksaknak timi hi nan ton tikah lungawinak ah ruat ringring au. Himi kha James tumpi pakhatnak a fate 3 sungah kan hmu. Cuihsin thlemnak nan ton tikah Pathian in i thlem ti hlah uh a ti. Hniksaknak timi le thlemnak timi a dangdang. Hniksaknak cu ziangha a bang ti hniksaknak a si. Thlemnak cu siat seh, tlu seh, Pathian thawn ṭhen aw hai seh ti hi a si. Cuvek lakah zumtu hi in tlanlenter tikah zumtu in ralrin ding kan nei ih, cucu Timote hnen khalah Paul in a rak sim cia ih, cuvekin tuihsun caan khalah nangmah na ṭuanvo hlensuak thei lo ding ih na parih a thil thlengmi, pakhatnak ah Pathian siannak in hniksaknak na parah a thleng thei. Tufangah kan ram harsatnak hi ruangah hi keimah hman hi, mizan lam sermon ding ka vun timtuah taktak cu ka thinlung sungah thil dang ziang kha um thei lo. Kan ram boruak in i siatsuah nasa, cuih harsatnak kha pahtlang ṭul. Vun pahtlang ngurno ih vun tuah thotho tikah hlensuak a si. Cuvekin nangmah ih nunnak khalah harsatnak a phunphun a um. Cuih harsatnak a phunphun ummi cu hlensuak ding ih ṭan thei kha zumtu ih hna a si. A vung har betmi ziang si tile, cuih hniksaknak on kan har fualfo lai fangte ah Satan hin kan cak lai ah in thlem dah lo. Kan cak lo lai fangte, kan ṭonṭaih lai, kan thinlung a awṭawm lai fang, kan thuruah a tam ih kan hnok lai fangte ah in thlem ṭheu. Pathian thawi ṭhen aw ding kha Satan cun in tum dah sakmi a si. Zo ih nunnak kan hmu tile Job ih nunnak kan hmu. Job hi a sualnak tel rih lo in Pathian in a hniksak ih, zate na thuanthu nan thei thluh ding. Cumi karlak ah hniksaknak a tuar ih a phi rero lai ah thlemnak timi cu a nupi ṭongkam ihsin hi tluk rori na tuar ih a lo tuarter ih, se in tuarter. Ziangvek kan tuar khal asile Pathian remtinak in kan tuar. In tuarter ih na Pathian hmin rel sem aw awla thi lawlaw men aw timi hi thlemnak a si. Pathian phatsan ding zawng ih, Pathian thawi ṭhen aw ding zawng ih thurawn ruahnak peknak kha thlemnak a si. Curuangah tuihni tuicaan ah kannih hi tawk seh vel tla hi cu Pathian zaangfahnak in cu tluk in harsa kan tong lo. Nain khawm thei lo dingin harsatnak kan tong. Cumi lakah khawm lo lanta men aw, hna hnok aw timi rak sehla Satan ih thlemnak. Ruah tuihsun caan ah unau le nu, na rawngbawl hna peknak in a si maw? Cuih na peknak thuhla thawi pehpar ih harsatnak na tuarmi ah rinum tein na rawngbawl hna kha hlensuak aw. Thuthang ṭha simtu na si maw? Thuthang ṭha simtu kan si, a remcang thei lo tuk a si khale Paul in Timote hnenah a tikcu caan remcang khalah, remcang lo khalah Thuthang ṭha sim aw ti a si. Cumi cu kan nunnak in a hmuitin dingmi si. Har zet a si khale, cumi kan hlawhtlin lo cun mahte ah Pathian lakah phurnawknak tla um thei, lungawi lonak tla um theimi si. Kan ti thei lai ṭenṭo a si ahcun cumi in in dawndal ding a si lo timi te kha tuihsun caan ah pakhat te ka sim duh. Hniksaknak timi Pathian hnen ihsin a ra, thlemnak timi Satan hnen ihsin a ra ih hniksaknak ih tumtahmi cu ka milai pa hi, ka milai nu hi, ka rawngbawlnak ding hrangah a rinum taktak maw timi hniksaknak ah rawngbawlnak thuhla thawi pehpar harsatnak kan parah a thlentermi tampi a um si. Cumi nehtu si ding hi tuihsun caan ah a thupi tuk lawmmam timi kha pakhatnak ah ka sim pei. A pahnihnak ah ziang ka sim duh ti le cak lonak timi, ṭonṭaihnak timi le daithlannak, ṭonṭaihnak, tui kan relmi hniksaknak khal kha ṭonṭaihnak kha a lut. Job khal kha a ṭonṭai tuk, a ziang kha ti theimi nei nawn lo. Asinain cumi ka sim duh sawnmi cu Mate 26 a fate 40 sung ih ta cumi ka sim duh. Jesuh Khrih Gethsemane hmun ih thlacam dingah John, James le Peter a hruai a dang tein dungthluntu 11 sung ih ta pathum a hruai ih minung pariat kha hmun dangah um. Hi tawk ihsin in rak kilpi uh law ti. Rak kilpi dingin minung pathum an um ih, asinain anih a dangte thla va cam sungah an rak itthat thluh. A ra kir ih, "Aw, nai 1 sungte tal in kilsak thei lo maw? Thlarau cun a pai nain taksa cu a cak lo a si hi." Unau le nu, thlarau cun a pai nain taksa a cak lo. Peter pawl ih nunram ah kil ih, ziang kan ti ding ha, a thihnak ih thi ve ding duhnak an neih hmanah an taksa a bang tuk tikah, ziah so cuvek ih a bangnak, a bang lo ah an thinlung khal a bang si. An Bawipa bik Jesuh Khrih, "Kei cu misual pawl in in that ding," ti a sim ih, cumi cun an nunnak hi nasa takin a siatsuah. Cuvek cu Bawipa na hnenah thleng hram hlah seh, an ti rero kha. Cutluk ih bangnak an Bawipa bik ih thihnak a tuar ding thu hla thin bangnak, a suk a so an vah toihnak in bangnak thawn milai hi cak lo thei kan si. Cak lo thei kan si. Paul leng a si harsatnak, Paul tla cun, Korin bung 12 sungah ziang a rak ti ti le, "Ka taksa parah hling i pek ih, cuih hling i pekmi cu i laksak aw," tiah Pathian hnenah voi thum ka dil ih, asinain a duh lo. "Um men aw, ka zaangfahnak kha na hrangah a tawk a si. Ka thil ti theinak hi cak lonak ah ka langter thei sawn a si," tiah i ti men a ti. Kha ziang hling a si ti hi mithiam pawl an rel dan a bang aw lo. Asinain kei ka hmuhmi cu amah a Baibal ca ih a nganmi a pehtlaimi a context ah khan vuakvelhnak, hmuhsuamnak, ei le bar harsatnak, thil a phunphun ih harsatnak a tonmi, a ṭonṭaihnak te kha, khami te kha a vun sim si. "Hiti cun a cang thei lo, ka ṭawnṭai tuk aw," ti kha Pathian hnenah i lak kiangsak aw, vuak le velh tal hi um lo hram sehla ti a dil si awm tak. "Um men aw, ka zaangfahnak hi na hrangah a tawk tuk. Na cak lo caan ah ka thil ti theinak ka langter thei sawn," tiah i ti a ti. Milai hi kan cak lo ṭheu, kan ṭawnṭai ṭheu. Kanmah le ti thei, ti datnak ding kan ṭuanvo zawn ah ṭuan thei lo ding ih ṭawnṭaih caan kan nei. Cuih kan ṭawnṭaih caan te kha, unau le nu, Pathian in in mawhthluk riai lo. Pathian in Job a hniksak ih kum 40 lai a hung kim thlang ih nom ti ni a neih lo tikah Job in a hmaisa bik ih a tuar pek ti ahcun, "Taklawng in ka suk ih taklawng in ka kir ding, Bawipa thangṭhat um seh," a ti. Thil ṭha, Pathian hnen ih ta thil ṭha thluasuah kan don cun thil sia kan don a ṭul a ti, a ṭang thei rero nan a rei tuk ih a cak nawn lo taktak thlang, a ṭawnṭaih taktak thlang cun a tuar thei nawn ve lo ih, kan Pathian hmaiah zoso mi fel le mi thianghlim um thei ding, ni le thlapi khal an fel lo, an thianghlim lo, arsi khal in tleunak a nei lo. Pathian hi ka hmai rung ding sehla, sal aw sehla, phisir aw sehla, ka kaa ṭanfung in a khat ding a ti. Thu lo lo tampi a rel a si. Tuah Job cabu ṭansan ih thu kan rel tik khalah himi hi Job in ziangvek nunram a neih lai a ṭongmi ha timi khi theih ding a ṭul. Cun rualpi pathum phisintu, vehtu, millionaire ti cu taṭhi ti cu ramdang ih a taṭhipi minung pathum in an veh ih thu an sim ih, cubang pawl tla kha a ngaingai tein Baibal a ngan aw nain Pathian thutak hman ih hman theih lo. Na sual ruangah na na. Pathian thutak Baibal a ngan aw nain a hman theih lo. Pathian ih a zi a zumi, a ngaidam thei lomi ṭongkam a si. Cun Job khal in a phun a hrang a thei pat tawk. Sinain a nupi ih Pathian hi thlauthla men aw, thi men aw a ti, Pathian thlauthla ding zawng cu a duh lo, a ṭang fetfet nain Pathian hi a vuivai ih a mawhthluk ve rero si. Sinain Pathian a ngaidam cu teh, kan ṭonṭaih tuk ruangih Pathian le kan thiam lonak hi Pathian in in mawhthluk ce lo, thiam lo in coter ce lo. A ngaidam ti a vung fiangnak cu Job 42 sungah khin vun zoh awla, a rualpi pathum pawl hnenah cawcang pahnih keng awla, Job in thla a lo camsak le ka lo ngaidam ding, cu lo a si ahcun ka salpa Job par nan ṭongkam ih ruah nan tuar ding a ti lai ah Job ih parah Pathian a zi a zu hrimhrim lo. Kan Pathian sunglawi seh. Kan ṭonṭaih tuknak hi Pathian in in thei si. Tuihni ah unau le nu, thil um ngaingai mi si, thinbangter zettu, Laitlang kan u le kan nau hramlak ah an vak an tawi rero lai ah Thuthang ṭha na sim lonak a ti zik lo. Inn nei lo ih vansang an lam lai ah na va pe mal ve ti zik lo. An ṭonṭaihnak si. Kan ṭonṭaihnak in theisak. Curuangah thlarau cun a paih nain taksa cu a cak lo a si maw a ti. Thlarau cun kan thinlung duhnak cun a duh zet nain phunphun ih ruangah ṭonṭaihnak kan ti thei ding, kan ti ṭul, kan ti thei lo tampi a um si. Covid natnak ih a lo tlak lai fangte ah khawm duh kuah ko khal awla na khawm thei lo, khai khawm thei lo kha ṭonṭaihnak a si. Asinain na hung dam ih na khawm paih lo thotho a si le cu ṭonṭaihnak a si nawn. Curuangah ziang a vun sim? Thlarau cun a paih nain taksa a cak lo. Thlemnak ih nan luh lonak dingah thla cam uh. Daithlannak ih nan lan lonak ding hrangah thla cam uh, a ti. Tui Pathian lak ih na thinlung te na ruat awk ih, hi cu ka ti a mawi zet nain ka ti thei pauh hek lo, ti na timi te kha na cak lo ṭonṭaihnak ruangah maw, na daithlannak ruangah ha timi te hi ruat aw. Daithlannak timi cu Pathian in a ngaidam thei lo. Cawkuan a pek lo hmanah van a thlen tikah cu laksawng sung tengteng ding. Ṭonṭaihnak ih ruangih cak lonak cu Pathian a ngaidam thei tuk. Smirna kawhhran khal zianghman tuah thei lo in an um. Ziangahtile an cozah ih hremnak ih ruang Khristian pawl zonzai tuk in an um ih ziang kha neih nei lo in an um ih na farah zet nain na lian ho kho, a ti lai thotho so kho. An ti thei lo a thei, an ti paih lo a thei. Ti paih lo le ti duh lo pawl cawhkuan a pek lai ah ti thei lo mi cak lo pawl a ngaidam si. Curuangah tuihsun caan ah kan ti thei lo timi Pathian in ngaidam kan ti lai ah thlemnak ih nan luh lonak ding hrangah thla cam uh. Ti paih lo ah lut hram hlah uh. Na rawngbawl hna kha hlen tum aw. Na ti thei lo ih na cak lo a si le Pathian a lo thei. Na ti paih lo a si le Pathian a lo thei. Pathian mi hman si dingah hin, ca ih ka ngan rero vekin Pathian mi hman si dingah hin ziang dang fimnak, thiamnak, thiamco le len le ṭhat khal a thupi lo. Pathian ih hman siang ding ih kan hman ding ih kan sian awk hi cumi kha si. Cumi siang tu ih pawl par ih ṭuanvo in pekmi kha kanmah le ṭuanvo parah hlensuak ding kan si. Unau le nu, cumi karlak ah harsatnak tampi, hniksaknak thawn, cumi lailak ih thlemnak thawn a rat tikah hlensuak a har zet nain hlensuak aw timi te hi tuihsun caan ah ka cah awk duhmi si. Na rawngbawl hna kha hlensuak aw. Cumi na hlensuak a si le ka sim rero bangin pulpit par ih au kiau vial lawng Pathian mi hman an si lo. Peknak ih mi hman Pathian in a nei. Na harsat deuh khal a si le na ti thei lo rori a si lo a si ahcun pe ṭenṭo aw. Cule peknak ih Pathian mi hman na si mai ding. Rawl hnaṭuan dan dangdang a um. Kan renmi cu Pathian pakhat a si. Pulpit par ih au kiau vial lawng hi Pathian mi hman an si lo. Peknak ih hmanmi an um. Rorelnak ih Pathian mi hmanmi an um. Kan dungzarh ah ka rel zo. Korin bung 12 sung le Rom bung 12 sungah fiangten a ngan ṭuanvo a zemmi pawl kha. Efesa tumpi 4 sung khal a ngan. Kha kha fel ten za bawl. Nangmah ih ṭuanvo na theih felmi kha ziangvek harsatnak a rung thleng ih na ti thei lo a si lo a si ahcun, daithlannak lam cu pan aw hlah, na rawngbawlnak kha hlen aw. Cuticun na thih tiang Pathian mi hman na si mai ding. Na rawngbawl hna te kha hlen aw timi hi tuisun caan ah ka cah awk duhmi si. Pathian kan zate hrangah thluasuah in peksak hram seh. Amen. Lungawi.